Kas, sekarang kita mau bongkar apa Kas ini Kas? Nah, ini kita mau bongkar produk Kaisan permanen magnet variabel frekuensi 15 KW ya. Kita lihat dalaman dari sini ada separator tangki. Lebih simpel ya Kas ya ini ya Kas ya. Ya, compact. Ini air filter. Kita lihat. Air filter. Oh, Memakai produk Carry ya. Carry Amerika. Amerika ya. Produk Cina tapi filternya Carry juga ya Kas ya. Ya. Ini keunggulan dari produk Kaisan. Coba dibuka sebelah kanannya Kas. Menuju mana nih? Sebelah sini ya kanannya. Kita buka bagian Belakang ya. motor dari Permanen magnet ya. magnet. Motor permanen magnet Oh iya. 15 kW, Oh iya. Coba PM sangat-sangat efisien. efisien ya. Oh, filternya juga samanya pakai W962 ya. Ya. Bagian skrunya. Skrunya ya. Oh, kecil banget ya Ya. skrunya ya. Lebih simpel ya deh ya. Ya, lebih simpel. Permanen magnet motornya sangat efisien dari konsumsi daya. Lebih irit listrik lah ya. Ya. Oh, ini apanya nih? Kasih ini nih. Ini air Air intake valve ya. Ya, AIV-nya. air intake valve. Beda ya sama LG ya. Ya. Valve-nya. Oh, model IRH65D ya. Ya. Coba kalau ke ininya modulnya Kas. Kita ke panel ya. Panel. Panelnya ya full zaman now. Oh iya lebih. Ya. Oh iya dia. PMV Cube 15. Oh, simpel banget ya. Lihat bagian dalam. Ini ada inverter variabel, variabel frekuensi, variabel speed buat mengatur kecepatan motor. Agar lebih efisiensi penggunaan daya. Sini ada manual book Booknya. lengkap, ada bonus sekring-sekring. Itu buat output ya kali ya. Ya, Ini apa nih? ini rumah sekring. Ini stick ya. Pokoknya efisien ya, ini variabel Ya. frekuensinya ya. Ya, sangat efisien. Oke. Coolernya bagian atas
kelihatan ya. Sebenarnya menghadap ke atas seperti apa ya, pelepasan panas. Ya yang pinggir satu lagi. Buka yang ini aja kas, langsung kas. Ya. Apa tuh dalamnya? Oh, tangki separator ya. Tangki separator, pressure Ini pressure gitu ya. oil level, Oke, kita lihat kapasitas. safety valve. Safety valve-nya ini ya. Ya, safety valve. Ini 12 bar ya. Ya, pressure 12 bar. Iya. Beres. Sekian review kita. Ya, nanti kita bahas lagi produk Kaizen yang kapasitasnya lebih besar lagi.